Nie no, jestem w szoku. Mencen takich głupot nawygadywał na swoim piwie, że to się naprawdę w głowie nie mieści. Żeby uznawać, że innowacje są niepotrzebne, tylko tania siła robocza stoi za przyszłością naszego kraju, to po prostu ciężki szok. Jeżeli w danym państwie są niższe koszty pracy, to jest to pewna przewaga konkurencyjna i z tego się korzysta. I nie ma sensu próbować być na siłę innowacyjnym, bo podejmowanie innowacji to jest ryzyko. Na tym się zwykle traci pieniądze. Państwa i firmy są innowacyjne. Słyszycie to? No, mam nadzieję, że tak. Naprawdę, panie Mencen? Przecież dokładnie Niemcy wychodzą z takiego założenia, że Polska ma być rezerwuarem taniej siły roboczej. My mamy zachrzaniać na te właśnie szparagi. To pan to chcesz zaproponować również Polakom? Całkowicie się z taką koncepcją nie zgadzam. Właśnie my musimy stawiać na innowacje, na technologię, na rozwój sztucznej inteligencji. No zawiodłem się. Ja też. No.